Do niewielkiej dolnośląskiej miejscowości, osnutej, jak mogłoby się wydawać, wieczną mgłą, docieramy w chłodny kwietniowy poranek. Wokół żywej duszy. Czemu się dziwić, skoro cała miejscowość liczy zaledwie kilka domów i z pewnością popadłaby w administracyjny niebyt, gdyby nie działające w pobliżu zaplecze narciarskie. Dawniej okolica słynęła z górnictwa. W średniowieczu wydobywano tutaj srebro. Nazwa kopalni Sankt Johann dała imię miejscowości zwanej Johannesberg. Ziemie te okazały się obfite także w rudy miedzi, ołowiu i żelaza. Od 1837 roku majątek stał się własnością księżniczki Marianny Orańskiej, która zainicjowała budowę drogi do schroniska pod Śnieżnikiem. Dzisiaj to uśpione w czasie miejsce istnieje gdzieś między wymiarami. O przyszłości przypomina przycmentarny kościół z 1826 roku. Do dziś przetrwało zaledwie kilka nagrobków, a sam kościół ewidentnie chyli się ku upadkowi. Oczywiście jak najbardziej jest wpisany do rejestru zabytków. Zastanawiająca jest jedynie pozostała w kościele figura Chrystusa. Dziwna, przerażająca. W tle brakuje krzyża. Dlaczego?